usia pra remaja tu harus naiak awak sekelas lai supayo bisa, apo, bapisah kami. Iya, iya. Baa caro manaiaknyo tu, bapinjamlah ka kadai dakek rumah, timbangan basi tu, Om. Batu basi lah. Batu timbangan basi lah. Apo masalah sako? Ndak, masuak ka dalam karambang. Cek, duo, tigo. Lah, mulai no! Sanak, masuak baliak jo Yuang Tabuzer, Yuang Tagiah Buruak Zerengeh di Pot Bungo. Hari ko sanak, Yuang samo anak-anak ganteng nomor duo ko pasti paniang sanak nak. Urang ko kamba tu indak? Iyo nyo kamba. Iyo. Ado yang Andra, ado yang Andri. Ambo sacok takicuah sanak. Iko Andra? Iyo. Andra, ko Andri. Andri, iyo. Namo panjang sia? Hilpendra. Andra Hilpendra. Iyo. Kalau iko Andri Hilpendri. Hilpendri. Mau sepanjang kalau lah kamba ko, susah sanak. Tapi ada yang menarik dari mereka. Awak membahas prestasi anak kamba ko mangan. Nampak di sanak tu ado medali di lienyo tagantuang. Itu medali kejuaraan. Iyo tu? Iyo, kejuaraan. Iyo, kejuaraan. Oh, inyo ko tagabuang di grup pencak silat Pat Bambu. Dan Pat Bambu ko, inyo ambiak jalur prestasi, makonyo medalinyo banyak. Carito saketek, prestasi apo sajo nan lah kalian ikuti? Ko beda bantuaknyo mah banyak medali? Iyo, banyak juo lah. Labiah banyak sajo. Soalnyo, oh, acok tandiang Andra pado Andri. Iyo. Di, co Andra lu. Iyo. Eh, Andra, yo, Andra. Andra. Jadi, model ko, Om. Kami tu dari awal mulo basilek lah, nak, Om. Awal mulo basilek tu kami tahun 2009. Pas kelas 2 SD. Jadi waktu tu abang ado ekskul di sekolahnyo. Kakak Andra Andri, yo? Iyo, abang, yo. Jadi awak tu anak ketek, seru lo silek ko mah. Bagak awak di sekolah bantuak ko mah. Nak yo. Akanyo dek bagak. Eh, yo, dek bagak awak. Dek bagak sanak. Awak badan awak ketek, kanai buli sajo dek urang tadi. Iyo, iyo, silek awak takuik urang jo awak kan. Betul. Itu pangana awak dulu. Jadi lamo-lamo awak ikuik silek ko. Pas awak kan daftar, kiro pelatih awak kamba lo. Oh, pelatih kamba lo? Iyo, pelatih kamba lo. Kami kamba lo. Oh, baitu. Terus? Jadi, kami ikuik tarikan. Namo dulu, nah, Om, dulu tu kan alun berkembang bana sosial media, alun berkembang bana pertandingan-pertandingan ko. Kami SD, ndak ado tandiang doh, Om. Iyo. Jadi, kami silek sajo latihan gerak dasar. Ba tradisi lah salamo SD tu kan, iyo. Mampakuek jati diri kan. Iyo, iyo. Sampai kami pas kelas 4 SD, 5 SD tu kami ditinggaan dek pelatih kami yang kamba ko, nyo PNS di, tarimo PNS di Pekanbaru. Tu, lah kelas 5 tu baru kami mulai latihan prestasi. Iyo. Samo Pak On lah, apa si Zidan, junior kami kan. Mulai latihan prestasi kelas 1, Andra ikuik kelas 1 SMP, Andra ikuik kejuaraan O2SN Kota Padang. Oh, iyo. Tu prestasi pertamo. Juara tigo yo. Juara tigo. Iyo. Sudah tu Andra ikuik tandiang laga bacakak, bacakak. Iyo, iyo. Tahun 2016 di MAN 3, kejuaraan MAN 3. Tu dapek perunggu. Perunggu. Kalah di semifinal kan. Tu 2016 ikuik lo O2SN baliak. Iyo. Namo awak lah baraja dari pangalaman, alhamdulillah lah medali ameh. Medali ameh ciek. Alhamdulillah. Mantap. Ko medali kaduo. Jadi ado bara medali kini nan dapek di Andra? Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Nan medali paliang membanggakan di Andra nan ma? Nan paliang membanggakan, ko lah nak. Lah. Ko Sumbar. O2SN Sumbar, ko O2SN Kota Padang. Mantap. Kalau Andri? Kalau Andri kurang labiah carito samo. Dulu Andri ikuik lo kejuaraan MAN 3 2016 tu. Awak barewak samo ko. Tu ndak mungkin wak turun sakelas doh. Iyo. Balago wak beko. Jadi? Kami cari caro, tu agak cadiak saketek. Waktu tu barek tu di 30 barek Andri waktu tu, kelas A usia pra remaja. Kelas A usia pra remaja tu harus naiak wak sekelas lai supayo bisa, apo, bapisah kami. Iyo, iyo. Baa caro manaiaknyo tu, bapinjamlah ka kadai dakek rumah, timbangan basi tu, Om. Batu basi tu. Batu timbangan basi tu. Apo masalah sako? Ndak, masuak ka dalam karambang. Iyo, awak agak bajaleh-jaleh saketek, bajaleh-jaleh sanak tu. Pertama barek ko sakilo. Alun ai. Pakai lo sarawa lampih, sarawa balampih-lampih, sarawa basah supayo barek, Wak. Iyo, lambok-lambok. Tu pas manimbang tu, Wak, payo tagak supayo ndak jatuah. Pura-pura apo, Wak? Pas awak ka main, langsuang awak lapehan. Main partamo manang, main kaduo kalah, lutuik lah goyang. Dek mangicuah tadi. Iyo. Jadi ndak elok mangicuah. Ado lah jalan Tuhan ko kiro sanak. Nah, iko kalian kan baduo, tandiang baduo. Sabananyo yang kalian, pernah ndak kalian turun baduo? Artinyo, Ikuik batandiang nan kalian saling berlawanan, pernah ndak? Oh, saling berlawanan ndak pernah lah, tapi kami bajurus baduo pernah. Bajurus? Ganda. Iya, bajurus. Ganda. Ganda putra. Oh, ganda putra. Iya, ganda putra. Lai dapek kalian nomor? Iya, perunggu. Ha. Perunggu. Iya, kah perunggu. Ganda putra. A nan lamak kalian sabagai anak kamba ko? Lamak sabagai anak kamba. Bisa awak suruah-suruah macam ko. Maksudnyo? Awak ndak pandai inyo apo? Maksudnyo awak ndak pandai suruah inyo, iya, iya. Model ko, misalnyo awak ado tugas matematika lah, nak. Awak ndak ngarti ko doh, minta tolong ka inyo. Atau dapek tugas dari guru, suruah edit video. Kalian satu kelas ndak? Ndak, beda jurusan. Beda, beda jurusan. Oh, beda jurusan. SMP kami sekelas. TK, SD, SMP sekelas. Kelasnyo kelas 8 samo kelas 9, ya, kelas 7 kami babeda tu waktu SMP. Iya. Nah, katiko sakelas tu, ado ndak guru nan salah? Acok. Acoknyo ko dalam hal apo? Maimbau, maimbau. Maimbau. Iyo. Pernah ndak kalian mangicuah guru? Mangicuah. Misal kini kan kalian beda jurusan, kuah. Oh, lai, pernah. Oh, lai. Ah, lai, pernah. Lai, pernah. Model ko. Lai. Si Andri ko, kami lah masuak bel apo nak, pas SMA. Lah masuak bel masuak, lah bunyi bel masuak. Oke. Ah, tunggu ang duo lu, ado pagaran ibu ko. Oh, pagaran guru. Iyo. Wah, masuak, wah, masuak ka lokal awak IPS ko. Iyo. Bajago IPA. Wah, masuak ka lokal IPA. Assalamualaikum, Bu. Ah, kawan-kawan terkenal juga kan. Oh, ah, jaga lah ni kawan-kawan. Ah, Ilpendri, kenapa kamu terlambat? Awak dari luar tadi, Bu. Awak bae duduak, justru awak suruahnyo masuak ciek lai. Ah, tu takajik guru. Tapi, sanak, itu mungkin sisi lucunyo mereka, sanak, dalam kehidupan sehari-harinya. Kini kelas bara kalian ko? Alah tamat, Om. Oh, alah tamat. Iyo. Kama rencana? D3 Politeknik Bahasa Inggris. Alah, dapek. Alah tarimo. Alah dapek sinan. Samo? Kaduonyo? Samo, iyo. Sakelas lo bisuak? Iyo, mungkin, Om. Iyo. Nah, kalian kalau anak kamba tu kan identik dengan barang-barang yang samo. Kalian punyo barang-barang yang samo ndak? Baju yang samo, seperti itu masih? Punyo. Punyo. Masih? Kini lai masih baju tim kami. Iyo, baju tim. Baju tim. Tapi baju sehari-hari kalian? Lai, lai ado. Lai ado. Lai. Tapi beda hari makainyo. Iyo, ndak nio samo lo. Oh, kalian ndak nio samo makai kini doh? Kini dulu dari SD, dari TK ka SMP tu masih samo tu. Pai jo ama, pai baralek, pai ka pasa, kemeja tu samo. Samo. Iyo. Sajak bilo kalian ndak muah makai baju samo? Sajak lah pandai bacewek tu lah, Om. Lah bacewek, eh, sanak. Nah, tunggu lo. Baa kok ndak nio kalian baju samo? Bah, yo. Entahlah, Om, manga nio? Ah, a nan mambuek kalian ndak nio tu? Bah, yo. Kan kadang-kadang urang sanang lo, bangga lo nyo anak kamba ko baju samo mah. Itulah. Salero lah beda lo. Iyo, salero lah beda. Kau abang kelas lah kamba di sekolah bangga yo dakek-dakek kamba. Awak jajok dakek-dakek yo pacak. Model kau tu jajok. Iyo. Maleh awak dakek-dakek yo. Gali. Tiok hari awak sobok jago laluak inyo jo nan nampak sanak. Nah, sanak, iko sisi mereka baduo yang mambuek mereka terhibur, mungkin kito pun terhibur dengan, ternyata biko caro mereka mendekatkan diri mereka. Nah, ado kecek urang kalau kamba ko sakik surang, sakik kaduonyo, batua ndak? Iyo. Oh, batua dulu tu. Pas sajak SD lah, nak dulu lah, nak. Sajak SD. Jadi kalau sakik surang, iyo, sakik kaduonyo. Waktu tu kami, Andra waktu tu pertamo muntaber. Bisuak langsung nyo muntaber. Jadi sarentak di rumah sakik tu. Kompak nak. Iyo. Kamba. Nah, apo yang membedakan kalian dalam parangai? Dalam parangai? Anyo kariangok. Kariangok lah, Andrai. Awak panyabah urang ni samo kariangok kaduonyo. Awak panyabah urang sanak buliah. Pernah bacakak ndak kalian? Lai, 4 hari nan lalu. Ah, bacakak pakaro a? Tangah malam jam 2. Jadi awak lalok, inyo maedit video kan. Kaki awak tu lasak kan, awak mau lalok, nak awak baputa-puta. Tasipak aia. Tu lap kecek lawak lap. Nyo geser kipeh ka nyo, awak lah angek ko tangah malam jam 2, padang angek kan pas tu kan. Nyo anjan, ang anjan sakali lai den antam ang. Nyo anjan sakali lai tu antam ang lai, Om. Batua tangah malam tu. Batumbuak kalian? Batumbuak. Batua damai bahasa carito. Dah, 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 dah. Awak lanjuik maedit lai. Ah, bisa ndak ado lai tu. Ndak ado lah, habis masalah tu. Habis. Model tu sajo cakak tadi, Om. Iyo, itulah urang baduso. Iyo. Bacakak sarupo itu. Tapi bisuak jan bacakak-cakak batinju tu je lah, nah. Ndak. Nah, ado yang menarik katiko maedit video tadi. Emangnya kalian punyo karajo yang lain? Punyo. Oh, punyo. Apo tu usaho kalian? Hobi kami tu, samanjak SD lah kiro-kiro. Dulu ado HP Nokia buruak untuk malakak anjiang tu, sanak, HP Nokia buruak lah. Yang kamera, kualitas kamera masih 3GP dulu tu. Waktu bulan puaso kan, awak masih SD. Ngabuburit tibo bulan puaso tu kan, diajak papa ka kantua. Diajak papa ka kantua kan, tu ndak tahu ka manga kan. Awak ndak punyo HP dulu. Pinjamlah HP papa ko, HP buruak papa ko. Iseng-iseng lah buek-buek video Crow Zero, video-video iko tu di SD dulu kan. Babaok jo HP kamera tu kan. Diam-diam kan, buek video di balakang sekolah, video cakak-cakak. Alasan upload YouTube, upload YouTube sanak. Kiro nampak ado amak-amak tingga kek sinan, amak gaek, nyo ariak kami. Padahal kami sadang ba-acting, nyo sabuik kami bacakak. Yo, dari ang bacakak-cakak, ang di siko bubar ang, cek. Paja ko. Oh, jadi kalian ambiak YouTube, video. Jadi kalian ambiak video, adegannyo kalian bacakak, iyo, berang urang. Jadi memang kalian kini rajin, iyo, apo dari hobi kalian mambuek-buek video tu, kini yang lah kalian hasilkan dari sini? Lah tabali, tabali lah alat-alat kamera, komputer, iyo. Penghasilannya dari ma kalian dapek? Kalian diimbau urang atau foto, atau video? Kalau Andri kan kaliannyo di bidang video, Andra di desain, Om. Andra bidang desain ko, sabulan tu mode e-sport, e-sport, wah, kan kini booming bana e-sport, e-sport ko nah, Om. Untuk mandesain Instagram itu, Andra nyo gaji 1,5 sabulan. Oh, gitu. Iyo, Andra mandesain-desain logo lo karajo Andra. Jadi, kiro-kiro 2 sampai 2,5 sabulan tu Andra agiah se dolah ka ama kan. Oh, ndak baambiak untuak Ndak lah, untuak awak tingga jo ama baru, wah. Ancak lah ka ama tu lah, agiah lai kan. Ndak, ma tahu kan, kalau punyo panghasilan, ndak minta balanjo lai ka urang lain. Ndak, ndak. Apo awak agiah se ka ama tu lah. Kalau Andri, bara Kalau Andri ko panghasilan di ateh satu lah kan, kalau video ko urang nak makai taruih, razaki tibo razaki harimau sanak. Bara umua kalian kini ko? 18. 18 nyo lah bisa cari pitih sanak. Iko suatu hal yang luar biasa. Mudah-mudahan anak-anak kito nan lain bisa lo sarupo ko. Dan menariknyo, kalian, sia nan sapilik di antaro kalian babagi? Sapilik inyo. Pilik lah, lai mode ko, Om, ah. Mode ko contoh, Om. Kami bali pizza ko, bali pizza, Om. Wak mintak je, ang bali lah surang pitih den rumah. Tibo inyo, tibo inyo awak bali pizza, nyo mintak. Eh, kalian bongka sado parangai kalian, nampak ditonton cewek-cewek. Iya, iya. Eh, betul ditonton, nonton cewek, bah. Nah, cewek tu nan ka suko-suko. Ah, tunggu dulu. Kalian lah punyo pacar alun? Alah. Ado pacar. Alah. Suko jo urang tu lai. Andra lah. Alah. Andri alun. Suko jo urang lai. Eh, pe lah jadian belum? Ndak ado jadian, jadian tu. Nah, pernah takicuah ndak pacar jo Andra? Oh, lai. Pernah, pacar pernah, pernah. Lai, lai. Kok pacaran? Jadi Andra sadang lalok, Om. Sadang lalok. Paja ko mangkek telepon. Nyo paja-paja dari tadi. Iyo. Inyo mangkek telepon. Ha, halo. Ngapain mu, cek? Oh, ko video call ko? Iyo, video call. Ah, tu? Ngapain kamu, cek? Eh, baota-ota baduo, sadang lalok, sudah tu jago kan. Oh, cek paja ko langsung. Oh, yang tadi cewek yang salah tu. Ado nyo kecen wak. Tu telepon berang wak langsung ka cewek. Mambedan awak nak nyo pandai sobok tiap hari, nak nyo pandai mambedan tu. Aduh, aduh. Sabananyo perbedaan yang khas dari wajah kalian, ama? Kalau diparatian, ama? Kalau Andri ko, kalau awak sama rambuik kalau nak. Awak sama rambuik, awak nak. Kalau Andri ko, nyo mungkin agak bulek lah. Agak bulek. Ya, Andra agak lonjong. Iyo. Andra ado iko lah. Bekas cacar air. Iyo, cacar air. Nah, itu kan di rumah, kalian ado bara urang baradiak kakak? Barampek. Kalian anak katigo? Iyo, anak katigo. Anak kaampek. Oh, barampek. Berarti sabananyo tiga kelahiran. Ah, tiga kelahiran, tiga kelahiran. Tigo manganduang, jadi kalian si bungsu, oh? Iyo, si bungsu. Si bungsu. Bungsu kalian baduo ko. Anak bungsu tu kan identik dengan manjo-manjo ndak kalian di rumah? Ndak. Manjo abang awak lai. Manjo abang awak lai. Oh, manjo abang awak. Iyo, manjo abang awak lai. Abang yang manonton ko babayo ko. Tak ado lah. Masa lo abang awak malam. Ambo sakali ko basuo anak kamba nan galetek model ko sanak. Biasonyo anak kamba ko tanang-tanang. Aku sakali ko galetek sanak. Tapi mereka punyo prestasi dan iko menarik. Aleh prestasi kalian yang bisa kalian ceritakan ke Oh, lai ko. Waktu SMA, lomba film pendek. Oh, buek film juo kalian? Ya, buek film. Itu medali apo dapek tu, emas? Ameh, Kota Padang. Kota Padang. FLS 2N. Iyo. Nah, itu mambuek film tu ide sia? Kalian baduo karajo samo? Iyo, iyo, karajo samo baduo. Samo kawan-kawan sekolah, kai. Ado bara film yang lah kalian hasilkan? Kami tigo. Yang kalian baduo? Yang kami baduo. Kami baduo. Film yang lah kami hasilkan, short film sabana lah ampek nak, Dik. Ampek labiah. Tapi nan rancak sih lah, ciek. Iyo, nan rancak ciek, ya. Nah, di ma bisa ditonton film tu? Ah, ditunggu sajo beko upload di YouTube sanak. Iya, di YouTube. Apo YouTube kalian? Anything Channel Indonesia. Lah lamo vakum tu. Dulu rami tu. Anything Channel Indonesia. Iya. Rajin lah, Le. Iya, rajin, iya. Lah bara subscriber-nyo? 500 ya? 500. 500, sabanta lai tu bisa tu mah. Iya. Nah, kalau lah kayo jo, kayo kalian dengan penghasilan kalian, lah punyo penghasilan kalian, cito-cito kalian sabananyo apo sih? Awak dulu, cito-cito dulu tu sabananyo jadi anggota. Ha, anggota. Anggota polisi. Polisi. Ya, iseng-iseng tes kan. Ya. Nio tes tahun bisuak, tahun kini awak nio rencana nio tes, tapi persiapan ndak ado doh. Urang corona lo tu, patah se semangat tu, tahun bisuak se rencana fokus wak kan. Andra, bah? Ndak minat di polisi? Ah, minat Andra, mode ko mah. Paja lah pandai edit video ko mah. Kami lah rajin buek konten. Nah. Bisalah banyak subscriber, banyak lah pitih kan, mah. Ah, tu mangalo jadi anggota, guys. Acak lah banyak pitih deh dah. Ndaknyo mindset urang gaek model ko, sabana bakat kami ko tahalang dulu dek urang gaek, Om. Batua, buliah jo urang tuo dulu dah. Dulu urang tuo tu mindsetnyo tu kan tahu-tahu lah sanak urang gaek dulu tu yang penting jadi pegawai PNS, ah, tu baru sukses dek urang gaek. Ndak yo? Ndak yo? Ndak paniang urang gaek kalian mancaliak kalian kalau di rumah diskusi. Diskusi. Kadang tangah malam tu, nah. Ndak ka lalok ang. Kami moto-moto jo. Ko karajo pitih masuak ah. Jadi ama apa tu lah ngarati sajo dulu. Kami waktu masih ketek, masih SMP lah, kaniagaan tu, kani berangan tadi kan. Tapi mungkin lah nampak lo hasilnyo di ama apa nak, Om, ah. Lah nampak, bapitian nak ni, Om, ah. Ini, Om tahu, nan mambedakan kalian apo kini? Selera makan, warna, pacar, apo? Ah, nan mambedakan kalian kini ko? Kalau hobi kami kebanyakan rato-rato samo. Samo. Basilek di bidang digital kami suko lo. Yo. Ah, kami makan samo lo. Bidang hip hop suko lo. Yo, hip hop suko lo. Makan, selera makan kalian beda ndak? Samo. Samo. Jadi beda apo? Ah, yo, beda. Kareh angok ka urang mungkin. Kareh angok ka urang. Nyo kalau dikandak urang langsung iyo dek yo. Kalau iko ko, iyo. Sandra. Kalau awak ndak doh, awak bae sano lu. Awak saba lu. Bae se galak eh. Nah, misalnyo ado surang dapek masalah di lua. Ndak ado doh, awak caliak se. Awak caliak se pernah. Waktu SMP. Iyo, pernah waktu SMP. Kalian tolong doh, dunsanak kalian. Nah, awak tahu nyo manang. Iyo. Inyo masalah game online mah, Om. Nyo kan ndak ado game online. Tu awak tunggu di muko sekolah kan, Bang. Awak tunggu di muko sekolah, Om. Tu, awak tunggu muko sekolah. Ah, tibo paja ko. Nyo kecek, eh. Ampacen tas den ang. Awak nak nio karoyok-karoyok, awak mari kan kecek lah, bencong dek kamba je. Jadi, memang kalau kalian menyelesaikan masalah, tapi kalian pernah curhat ndak masalah pribadi, masalah cewek, suko ka urang? Oh, ndak, inyo iko. Ah, bang, je cewek ang. Kepo ang, ah, gitu. Iyo. Oh, malah ndak ado kalian saling curhat? Ndak, lai waktu tu paja ko putuih. Jadi, mode ko. Ah, cewek mode ko, Om. Manangih kan. Ado nyo putian dek paja ko, cek. Nyo tumbuak dindiang. Mongong mode itu tu, manangih merah mato. Sampai pai sekolah bangkak mato nyo. Inyo ternyata sanak, inyo samo inyo acok mambuli jo sanak. Iyo, bangkak mato. Acok mambuli. Ah, mambuli. Iyo lah, Om. Paja ko manjajokan gaya. Manjajokan lah inyo lah, Om. Kalian sakamar? Sakamar. Kalau sakamar tu kan nan pacakan barang-barang tu, maksudnyo kipas angin. Kipas angin, acok kipas angin. Kipas angin. Baa ndak kalian bali duo kipas angin tu? Listrik. Listrik. Mahal listrik. Mahal listrik, cam. Cam mahal iko paru-paru basah lo iko, cam. Biar, jadi, tampek tidua tu pisah, kipas angin. Ndak, tampek tidua sapetak, Bang. Nyo lalok siko, awak lalok siko. Liter L kami lalok. Kadang malam kami lalok, wah. Kakinyo tibo tampek awak, taman. Apo? Nah, kipas angin ko baa bisa ndak bisa bagi samo? Kipas angin kami ndak bisa baputa. Kipas angin kami ciek arah, yo. Jadi, kadang Sanak, tunggu dulu. Mudah-mudahan ambo ndak salah pilih narasumber. Ternyata lebih unik dibanding yang ambo pikian sanak. Tadi lah. Jadi inyo kadang kipas angin se bisa bacakak. Iyo, kipas angin. Ndak, kadang tangah malam tu nyo cadiak, Om. Nyo puta kipas angin kan, nyo awak alun lalok lai ko. Awak manuang se kan, nunggu sampai Hidayah ka lalok kan. Hidayah ka lalok. Iyo, nyo puta se kipas angin lembek-lembek, Om, jo kaki mode ko. Ah, tu berang awak antaman baliak, nyo antam baliak lo awak biru-biru kaki awak kan. Nah, kalian bacakak secara fisik sarupo itu, antam-antaman, tinju-maninju tu, lai tahu ama apa? Tahu, tahu, tahu lah. Tu apo kecek bek tu? Biaso sajo. Dulu waktu kami ketek-ketek, kalau kami bacakak batinju tu, tu lamak ama apa mamberang kan. Kini badan kami lah gadang-gadang. Iyo. Minta tolong ama ka warga lai. Minta tolong ama ka warga lai. Nah, ado pasan urang gaek kalian yang inyo sampaian ka kalian, itu nan salalu kalian ingek tu apo sabananyo pasan urang gaek? Sabagai anak kamba kalian. Sabagai anak kamba. Ado ndak pasan? Pasan mode ko, Om. Mungkin dek kami acok karajo di lua nak, Om, bakarajo jo urang. Jan kurang aja awak ka urang. Jago attitude wak. Kalau attitude wak lah elok ka urang mah, urang tu pasti elok ka awak. Dan itu selalu kalian jago. Jago, insyaallah jago. Kalau berbagi proyek, ado proyek di luar, kalian saling berbagi. Saling berbagi, samo kami karajo. Nah, masalah membagi sistem kerja, bah. Sistem karajo, misalnyo ko ado orderan logo e-sport, urang inyo kan, minta duekan video logo tu kan, dijadian logo. Andra yang tukang buek logo, inyo tukang buek video. Bagi fee kami. Bagi fee, mode ko. Oh, untuk video 150, Bang. Untuk logo 100, Bang. Jadi, 2,5 kan, Om. Ah, ambiak dek inyo yang 150 inyo video kan. Iyo. Bara lagu mah di sini, Om. Oh, sarupo itu. Iyo. Ndak pernah kalian batangka masalah apo? Oh, ndak. Nah, masalah balanjo dari mama, papa, baa sistemnyo, samo kalian? Adil, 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 adil. Samo. Pernah bacakak masalah pitih balanjo? Oh, ndak. Sia nan boros? Awak kalau boros tu jarang, mode sakali-sakali misal ko, awak lah lamo ndak balanjo, acok di kamar se, kok ndak pai latihan di kamar di rumah se. Balanjo misal ko, nio bali pizza, yo habis-habisan kami bali tu. Iyo. Sakali tapi banyak gitu. Oh, gitu. Samo kaduonyo? Samo. Samo. Samo salero kami. Nio bali ko, lah, bali ko lah, lah. Iyo. Nah, biasonyo pernah terjadi ndak raso iri badunsanak baduo? Oh, ndak lah, Om, ndak lah. Soalnyo kan, bayo, misal dio prestasi ko mode waktu tu nyo, ai, medali ang ko. Andra kalah, iko ndak dapek doh. Malahan awak bangga. Namo awak jo tajua kan, si Kamba manang tu. Oh, si Kamba. Iyo, urang ndak tahu Andra Andri, kalau di dunia silek tu urang tahu si Kamba. Oh, iyo. Oh, taunyo si Kamba. Iyo, si Kamba. Urang payah mambedakan kan. Urang payah mambedakan. Urang imbau si Kamba, wih, si Kamba main tu, si Kamba main tu. Ah, mode itu sajo, ndak tahu yang, Kamba tu, gitu. Ndak tahu yang ma Andra, yang ma Andri tu. Dalam pergaulan biasonyo kan, kan dulu waktu ketek ingin jadi jagoan lah. Nah, iyo. Jagoan. Nah, kini kan ndak ada. Ndak lah, Om, ndak lah. Untuk prestasi sajo, kan. Bukan berarti harus sok-sok bagak di Ndak lah. Kan. Nah, dunsanak, iko yang menarik dari anak Kamba, dan mereka sebetulnya banyak kesamaan. Tentu ternyata ado lo sisi berbeda dari mereka, dan ternyata kalau yang mangecek sia nan kariangok, ah, jan nilai sanak, kariangok ya kaduonyo. Nah, kini tanyo ciek lai. Nah, sampai bilo kalian akan basilek? Sampai. Yo, mungkin kalau prestasi ko sampai kami tamat kuliah, kuliah. Tamat kuliah ko lah. Soalnyo kan tamat kuliah ma ado prestasi lai. Awak tu ado lah iduik surang lai. Nah. Kok ado iduik surang ko tu awak ndak lo lupo jo silek doh, kok ado, kok lah Kan bisa kalian jadi guru silek. Ah, iyo. Itu, kok lah punyo pekerjaan tetap tu awak lo malanjuikan perguruan ko lai. Jadi, nan silek tu ndak akan taputuih. Ndak lah, ndak. Ndak akan jadi atlet, kini lah salasai jadi atlet, lah salasai maso kalian, kalian lah yang malatiah lai kan, kan seperti itu. Oke, ukuran sepatu kalian baduo? Babeda ndak? Oh, 41. 42. Kok bisa beda? Beda-beda. Beda kaki lai. Nyo tinggi lah padahal. Beda-beda saketek sanak. Tapi kalau awak pai bagaya, ndak ado sepatu awak, awak salang sepatunyo. Iyo. Oh, bisa kalian salang sepatu? Bisa. Bisa. Dan namuah? Namuah. Kadang mode ko, dak modal ang rumah, bacewek ang kilo sepatu deh. Tapi nan basalang, basalang. Basalang ajo. Basalang, basalang. Basalang juo. Nah, pernah, yang ndak nyaman jadi anak kembar itu apo? Pangadu. Ha, pangadu. Maksudnyo pangadu? Awak ado rasio ko, misal kamera rusak lah kan, patang masuak aia. Ang anu-anu se lah, jan kito tahu mah. Pitih den kalua ko mah, ndak pitih amak apak ko doh. Nyo kaden ka mah, mah kamera masuak aia dek pajawa. Pangadu bana. Nyo lamak model tu sanak, sero mancam yo. Yo. Weh, ambiak den apo ka balakang ah. Indak lah malem. Kecek nang ah. Ha, model tu sanak. Oh, gitu caronyo. Sero mancam. Dulu bali batu cincin lo kan, bali batu cincin. Dulu zaman batu akik, kami hobi lah batu akik dulu. Oh, hobi kalian anak mudo, hobi. Iyo, hobi batu akik. Sampai kini batu akik satas ko mah. Iyo, hobi kami batu akik. Jadi, dulu ranjo kami 7.000 nyo pas SD. Tu, batu ko 75 je. Wak agiah ka apak tu, ansua-ansua tadi kan. Lah, jadi lah tunai ansua. Oh, bacicil ko? Iyo, wak cicil. Tapi wak batu tu, nyo ancam-ancam wak lai. Nyo ancam wak, ang ambiak den ko ah. Oh. Ah, sampai ka, pas tu wak lah paneh lah, yo, bukan. Nyo kaden wak balian batu tu ka apak tu. Nah, kini, kalau itu kan perlakuan urang yang membuat kalian ndak nyaman sebagai anak kamba. Apo lai perlakuan yang lain yang ndak nyaman sebagai urang kamba ko kadang-kadang kan, oh, urang batanyo, oh, iko, iko banyak. Pasti urang akan banyak batanyo, urang nio tahu sisi lain dari sisi anak kamba. Ndak, awak justru bangga lah kalau ditanyo jadi anak kamba tu. Iyo. Bangga jadi, oh, langka mah. Iyo, awak langka. Barang. Awak berprestasi lo. Iyo, eksklusif. Bukan manyombong sanak, tapi awak tu punyo hobi. Setidak mambanggakan urang tuo lah, wak. Iyo, ado yang bisa dibanggakan. Walaupun urang tuo ni awak mode anak-anak yang kutu buku tu, tapi urang tuo lain, wak yakin di luar sinan tu yang anak-anak keluyuran malam nio nyo punyo anak model kami. Oh, pasti. Iyo. Manga keluyuran malam dak bajaleh, ha. Nah, iyo. Nah, kalian sering nongkrong dak? Ndak. Maksudnyo samo kawan-kawan, geng-geng, ado geng, geng-geng kalian beda-beda? Beda, beda. Beda-beda. Beda. Dan itu pernah takicuah kawan-kawan sageng? Oh, ndak. Ndak, kawan ndak tahu beda. Tahu kan? Ndak tahu beda. Tahu beda. Jaleh beda. Beda, beda, ya. Kalau kini tu ya lah jaleh beda sanak. Kalau sanak di rumah masih bingung aja, tapi lamo-lamo jaleh pasti bisa samo, bisa babeda jadi sanak. Nah, harapan kalian untuk remaja-remaja nan lain? Jan keluyuran malam, jan buang-buang waktu kalian jo untuk hal yang ndak penting. Ancak awak mode ko, ancak awak cari prestasi lai. Kalau ndak bisa cari prestasi, yo baraja. Kalau ndak, saindak jan manyusahkan urang gaek nak, Om, ah. Kalau ndak, Ini banyak bagaya sok kayo lah, punyo-punyo HP iPhone. Urang kayo, apo, urang gaek nyo abihannyo. Yo, kalau ndak awak SMA baru, baru marokok piti lah, rokok dari gaek lo. Ado-ado se karajo tu. Itu pasan kalian. Iyo. Kalau Andri surang ko, pasan dari Andri, jan lupoan budayo. Ah, iyo. Budayo. Di selain silek ko, Andri punyo hobi lain lo. Iyo, nyo multi talent, Om. Apo? Kalau di bidang seni ko, kalau yang seni tradisi ko, selain silek tu, Andri hobi basaluang. Oh, bisa saluang? Ah, lai. Bisa basaluang, basaluang. Luar biasa, ah, babansi. Nah, samo sia baraja dulu basaluang? Dulu tu carito tu basaluang tu tukang di, apo, emang dari ketek tu papa tu dulu waktu kami ketek tu iduikan, misal kami ka lalok, nyo dendangannyo, badendang papa, kok ndak nyo iduikan lagu saluang untuk kami lalok siang. Emang dari ketek tu SD sampai SMP, kelas 6 SD tu, jadi ado tukang waktu bangun di rumah, iseng-iseng nyo bolongan pipa ko mode suliang, awak tahu saluang nyo, awak nyo saluang. Tu minta ka papa, "Pa, nyo saluang, Pa," kecek. Pai ka kampuang, kampuang papa tu Sangka. Ah, mamak papa ko, datuaknyo pandai lo basaluang. Ambiaklah saluang di ateh pagu, baoklah ka Padang. Bansua-ansua lah baraja surang. Lah pandai mambuih. Ah, tu baliak ka kampuang kan, lah pandai mambuih tu. Ah, baraja mangisi angok lah, mangisi angok ko 6 bulan lo baraja ko. Di rumah itu, ka itu se karajo. Oh, jadi baraja samo datuak ko? Iyo, baraja surang se. Tapi kan di Padang tu baraja surang sajo, otodidak sajo lah. Lah pandai mangisi angok, ah, lah pandai basaluang kan, oi, lah pandai ang basaluang mah kecek. Walaupun garitiak masih kurang, ah, tu sobok lah samo Mak San. Oh, samo Mak San. Iyo, partamo sobok di hotel apo kah? Indah Muara. Grand Indah Muara. Grand Indah Muara. Di situ. Kami ado tampil silek. Iyo. Nah. Nampak urang basaluang kan? Wih, ado urang saluang mah. Wak bawa saluang lah, awak tampil saluang lah. Bai main saluang. Tu kenal si nan sobok lo di Pantai Aia Manih waktu tu. Ah, tu kiro tahu Mak San urang Tambun. Awak latihan di Taman Budaya lah, tapi ndak pernah nampak urang basaluang tu. Kini baru tahu awak saluang tu sero sanak. Iyo. Saluang tu sero, pacayolah. Sero daripado DJ lah itu. Iyo. Lah, ndak kalian digalaan kawan, terutama Andri. Awak mudo tu hobi saluang, ado ndak? Eh, ndak, justru kawan tu, "Ah, basaluang saketek lah, basaluang saketek lah." Basaluang saketek lah. Justru kawan tu excited, Om. Mancaliak kawannyo pandai basaluang. Nyo pandai lah beatbox, Om. Ah. Keren, sanak. Jadi, sanak, anak mudo, awak mancubo menghilangkan paradigma atau stigma samo anak-anak mudo di Kota Padang. Ndak selalu mereka tu memiliki perilaku negatif. Ko contoh mereka baduo, si Kamba ko ternyata punyo prestasi, punyo kemampuan, pola pikir yang jauah, termasuk mengajak anak-anak mudo dan lain untuk tetap mencintai seni budaya Minangkabau. Dan itulah mereka buktikan, mereka menguasai silek, dan mereka menguasai salah satu alat musik tradisi, saluang, dan mereka pun lah bisa berproduksi sendiri, menghasilkan uang sendiri, mereka membuat film-film. Jadi kalian pun ikut kan, misalnya ado diminta urang buek apo, video baralek. Syuting video baralek, Ah, lai. Kan? Lai kan? Ko di siko IG ko. Oke, ado lah muncul. Beko ambo agiah IG-nyo, sanak-sanak bisa imbau mereka si Kamba ko baduo kalau ado proyek untuk mereka. Dan iko suatu hal yang menarik, mudah-mudahan iko bisa dicontoh jo anak-anak mudo nan lain. Amin, ya Allah. Terakhir, pasan kalian ka urang, tadi ka anak mudo lah, ka masyarakat Minang nan lain, ado pasan kalian ka kalian sampaian? Ka anak Kamba, samo-samo nan Kamba. Anak Kamba deh. Kalau anak Kamba, jadilah sarupo kami. Ayo, ndak lah, ndak lah. Kalau anak Kamba, misalnya anak Kamba tu kan, bagai cek Om tadi, batanang sajo karajo nak, Om. Ya. Berusahalah anak Kamba tu pede dengan kemampuan apo yang ado, pede, misalnya, kalian pandai banyanyi, yang surang lain ndak pandai banyanyi. Iriangan kawan tu banyanyi. Nah. Jan, bayo, jan malu misalnya, yang sanak ko hebat, inyo ndak pandai apo-apo. Jan minder lo wak, baraja, baraja tu baraja untuk pede. Pernah kalian basuo cewek Kamba ndak? Sanak kami Kamba. Bukan. Kalian di lua kawan, kemudian anak Kamba samo anak Kamba suko-suko, cinta-cinta, cinta-cinta anak muda, ado ndak? Ndak, ndak pernah. Ndak pernah kami sobok cewek Kamba. Ado keinginan? Ndak. Ndak nio-nio doh. Oh, fakta uniknyo, Om. Apo? Sanak kanduang berarti ado akak kanduang mamah, anaknyo Kamba lo. Sepupu kalian Kamba? Iyo, beda 15 hari kami. Beda 15 hari. Padusi. Iyo, padusi. Etek kami beda setahun, Kamba lo. Nah, itu tu, kamba tu kalau lah basuo, kalian kamba-kamba sado itu heboh tu, nak. Yo, baju kami samo dulu tu. Iyo. Samo baju, bafoto samo. Pasti, pasti heboh. Menarik, sanak. Dan ambo pun ndak manyangko mereka akan lincah sarupo ko ngecek. Ambo pikia ambo akan susah maajaknyo maota. Banyaknyo ngecek pado ambo lai, sanak. Tapi ko luar biasa untuak anak kamba ko. Mudah-mudahan ke depan iko bisa awak gali lebih jauah tentang mereka lai. Ko mungkin sabagian umum sajo, wak tungguan episode 2, bacarito jo si Kamba ko lah, sanak. Lah, pamit lah, leh. Iyo. Lah, sanak. Si Kamba lah masuak di Pot Bungo. Wak tunggu carito si Kamba nan lainnyo. Lah, sanak. Lah, lah, lah. Cek, duo, tigo. Lah, abih, sanak. Lah, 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 lah. No, lah, abih, lah, abih, lah, abih.